Chyoi pra ai Chyum laika hta mu lu ai Hkristu a ninggawn mung masa hpe matut myit mang n-gun la sa wa ga. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 11 kaji 8 hte Mahte kabu gara shiga laika daw ba 28 kaji 19. Shing rai Yehowa gaw shanhte hpe dai shara kaw nna ga ntsa ting de shabra dat wu ai rai nna, dai mare n de lu ai yu mat ma ai. Dai majaw nanhte pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying nsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, Hkristu tsawra ai hkawp ji npan yawng chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Sumsing kawa a myit ra lam hpe hkrang shapraw ai gaw Hkristu a ninggawn mung masa re. Hkum pat namsi hpe sha nna kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka chye mat sai shinggyim masha ni, dai myit masin hte sak pra ai myit masin prat na ni gaw, kaja ai hpe chye tim n galaw lu, n kaja ai hpe chye ninglen n galaw ai mung n nga lu. Mungkan gaw n hkru n shawp lam hkrai kabrat mat ai shaloi, hpan ningsang garai gaw shinggyim masha hte nawng hkrung rai yawng hpe nli sha shangam nna, sha-u hka hte kashin shatsai sat kau ra mat ai. Karai Kasang gaw shinggyim nli Noa hte nta masha marai matsat hpe htawm hpang de sha-u hka bai n sha-ing sana ga sadi jaw, sakse n goi la tum mung lamu kaw tawn da ya nna, mungkan ting hpring hkra nga pra chyam bra mayat maya sa wa na matsun matut jaw sai. Noa kaw na yu hkrat law htam wa ai masha ni gaw, Karai Kasang sha-u hka bai sha-ing dat yang lawt lu na matu hte, mying gumhkawng na matu, lamu dep wa hpang gaw shachyaw ai hku nna, Karai a ga sadi hpe n tsen, masing hpe ninghkap, matsun hpe lale ai lam shabyin sai. Dai majaw hpan garai gaw shinggyim masha ni a ga hpe shanut kau ya hku nna jeyang ai. Dai ni mungkan hta masha amyu hpan hte amyu ga hpan ni law taw mat ai lam gaw, Karai hpe ninghkap nna, lamu dep wa hpang gaw shachyaw ai a sakse asi ni re. Adam kaw na Noa aru arat prat du hkra shaning 3000 ram lapran ten na shinggyim masha ni hta dingyang mara ai lit kaba gaw mungkan chyam hkra nga pra jahpring na lam re. Abraham kaw na Yesu prat du hkra gaw, Karai e laksan lata la sai Israela amyu ni, mungkan masha ni hte n kayau nang ai hkrang, n bung ai hkringhtawng ningnan, jep ai tara masa hte nga pra let, hpan garai a lam gaw gap sharin la taw ai ten ni re. Adam kaw na Yesu hkrung rawt ai ten du hkra rai yang, Kawa Karai a lakhtak hte Kasha Yesu a lakhtak ten lahkawng rai nga sai. Ya Chyoi pra ai Wenyi lakhtak chyeju ladaw nawku hpung prat hta pra nga ai kamsham ai ni yawng a matu, prat ladaw jaw ai lit, mungga jaw ai lit madung gaw, Karai a mungdan maden zinghka lam re majaw, pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sasana galaw ra ai. Hpan garai gaw lamu dep wa hpang gaw ai hpe n ra nna tara jeyang sai re majaw, langai, lamu dep wa hpang gaw ai myit jasat jasa hte masha prat hpe n jahtum kau ga, lahkawng, lamu dep wa hpang gaw ai jasat masa hte nawku hpung ni hpe ten n woi shama kau ga. Jep ai tara hta shaprat ai Israela ni a myi pai myu tsaw masa hte tinggyeng mung masa hpe hpan garai myit n dik ai rai nna, chyeju tara hte shaprat ai Hkristan ni nga wa sai re majaw, langai, mungkan hta nga ai myu yawng hpe Hkristu hta gaw gap sa wa ga, lahkawng, mungkan mungdan yawng hpe Hkristu hta gaw gap sa wa ga. Myu yawng mungdan yawng hpe Hkristu hta gaw gap sa wa na lam gaw, Hkristu a ninggawn mung masa rai nga ai. Dai hpe hkrang shapraw sa wa ai lam hta, langai, tara tengman dinghpring rap ra ai mahkrun hku shang lawm daw jau woi awn ai, lahkawng, Hkristu a hkye hkrang la lam hpe shachyam shabra ai lam ni re. Hkawp ji npan ni mai byin yang, Tsabyi hpan masum ngu ai mungga kaw nna, Hkristu a ninggawn mung masa ngu ai mungga buk mali du hkra hpe bai nhtang madat yu nna, myit mang shat lai lai n-gun la ga ngu ga saw let, Karai mungga ndai hte mi len shalai dat nngai law. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang shagup shatsup ya nga u ga, bai hkrum ga. Yawng, yawng a npawt nhpang gaw nang sha jahtum ai mu, na lata kaw sha. htani htana, alu le grau htum ai gaw, na mying ningsang sha. Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai man hta ngai sum na, nye hkumhkrang ni, asak wenyi yawng hte, Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai man hta ngai sum na, nye hkumhkrang ni, asak wenyi yawng hte ngai nawku na. Nye hkumhkrang ni, asak wenyi yawng hte ngai nawku na.